Ahmad bin Mudi Alkatiri hakotu nia peregrinasaun moris tanba moras kankru. Matebian Ahmad bin Amudi Alkatiri hakotu iis iha domingu semana ne'e. Oan-feto husi matebian Helmia binti Ahmad Alkatiri hateten, molok COVID-19, matebian sempre bá halo tratamentu iha rai-liur. Maibé hafoin COVID-19, família sira labele lori matebian bá fila fali to'o matebian hakotu iis. Matebian hetan atakasaun iha uma, no família tenta lori bá iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la konsege salva. Mas ha'u-nia pai nia istória moras kleur ona. Nia rekupera husi nia moras maka'as liu, mak iha tinan rua kotuk bá, ami halo evakuasaun ba nia husi Dili, sai ba rai-liur fulan rua, tanba nia lever, nia fígadu la di'ak ona. Ami to'o iha rai-liur mós sira dehan, doutór sira só dehan de'it lever só 30% de'it ona. Mantein ho medikamentu, hemu de'it. Mas ho buat COVID hotu, katuas selama tinan rua ikus ne'e mós la sai bá to'o Singapura para atu halo tratamentu, atu bá to'o Bali de'it mós la to'o, tanba ho buat COVID sira-ne'e be, pai mós la'o ta'uk. Ne'ebé, derrepente de'it buat ida ataka, dehan de'it nia hakilar de'it, dehan nia isin moras. Depois nia sa'e ba kama, nia toba ida-ne'e, nia toba de'it ona. Ne'ebé ami sente nia keta nia lever ne'e, nia buat ida hanesan kanker ne'e mak ataka nia. Tanba doutór pernah dehan kuandu buat ne'e kuandu mai sa'e, bele derrepente de'it. Ha'u sente ha'u-nia pai kotu iis iha uma ona. Iha tiha uma ona. Ha'u kuandu hetan ha'u-nia pai nia toba, nia toba hela, nia toba iis la iha tiha ona iha kama laran. Mas ami tenta lori nafatin bá to'o ospitál. Tanba ami tenta halo CPR iha uma, nia iis fila tiha, fila tiha 1 detik, 2 detik ida. Pai konta dehan iis kotu iha uma 2:30 ida. Mas ami lori to'o ospitál, entaun 3 e tal. Iis, hanesan konta dehan ofisiál ospitál deklara dehan iis la iha ona, 3 e tal ida. Nia hanesan xefe kompañia konstrusaun, kompañia Hidayat Group. Antes halot iha segunda ne'e família ho parente sira lori matebian ba iha Masjid An-Nur hodi halo orasaun tuir fiar relijiaun musulmanu. Hafoin ne'e família no parente sira lori matebian ba halot iha semitériu musulmanu iha Aituri Laran, Dili. Matebian Ahmad Alkatiri moris iha Dili iha loron 15 fulan Novembru, tinan 1956, oan husi aman Hamud bin Awad Alkatiri, inan Fatma binti Umar Alkatiri. Matebian nu'udar oan ba dala neen husi maun-alin na'in 12, mane neen, feto neen. Husi sira na'in 12 ne'e, na'in haat mak hakotu ona nia peregrinasaun no hela na'in ualu. Matebian mate ho idade 67, husik hela nia feen ho oan na'in rua, mane ida feto ida, ho bei-oan na'in haat. Laura da Cruz, António Correia, GMN.